Ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ripengrang, ia video-de 19 tarikoni ne, 19 tarikoni to 24 tarikona ong·enga ne. Jehaonode na·simangna aganatenga. Ian booking number ripengrang ne. Booking number. Da·o na·simang iako Sombaloni Sonibarona mo. 19 tarikoni 24 tarikona na·simang iako booking ka·na gita man·gen ne. Iako anga on·atenga. Da·o na·simang iano name dake nirangbo aro video-ko nimitingo ripengrang joljol na video-ko like ka·na gita gualnabe mo. Joljol video-ko nimitingo like ka·angbo mo. Unigimin da·o ian booking number baita baita ong·enga, iako name dake niangpachina mo. Da·ode uan hit booking number ong·enga. Hit booking number baita ong·enga. 38, 38 aro 59, 59 aro 17, 17, indake mingarani da·o minggipanara ong·aha. 54, 89, 32 ne. Da·ode iano na·simangna baitaming on·ataha. 38, 59, 17, 54, 89, 32 ne. Baitaming ong·aha, mingdok ong·aha mo. Ia mingdokko na·simang Sombaloni Sonibalona ne booking ka·bo ne, hit booking ka·bo, na·simang ka·genchim ong·ode ne. Indiba na·simangni hit baita ka·naka, ia na·simangni jako pangchaka ne. Unigimin da·o anga na·simangna aganatenga Sombaloni mo, 29 tarikoni 24 tarikona ne, 19 to 24 mo. Ian 19-ni 24-ona. Da·o na·simangna iako anga booking number tariata. Da·o na·simang kal·genchim ong·ode, salantian kal·na gita gualnabe mo. Iade maina noba ong·aha, hit booking number ong·enga ne. Unigimin iasan, iako anga na·simangna uiatna namnika ripengrang mo. Unigimin video-ko like ka·na gita gualnabe, ge·sa like-ko ka·e donangpabo mo. Sakantikon mitela ia kan·dikgipa video-na.